Essol luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essol luk ói foittó guruf dolo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 6 tarík Me 2025, Mongolbar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoiyekkán Rohingya koumi zoruri hóbor. Foila hóbor óiye de, ei zalem terrorist Mog bagiye Mongdur uttor saide kessú Rohingya ókkol basi asé de hítarar uore zulum kotole am ekkán gorí baade ar motto arekkán goríbolla bóliyaré nuwa nuwa plan banai lagatar kotole am zulum gorát táker. Goto 4 din lóti óiye de, hás gorí Mongdur uttore Husinja Bura Siddafarat asé de Rohingya ókkolor uore óiya noiya ilzam diyaré Rohingya ókkolore endilla gorí duk diya, kotole am zulum, dóri nizai lapota, endilla raikké. Yar baade aijja arekbar Mongdur uttore Círhalir elakattú tinzon Rohingya gireftar goríyaré ítara arekbar Mogor midiyar áta iín hañzi giyé goi, lapota ói giyé goi héen hoi Mogor midiyar zoriya duniyar muntu Rohingyar somajor mazé hóbor diya far. Fúañti aró ilzam dedde Rohingyar freedom fighter-e ítarare lapota gorí kidnap gorí nigiyé goi de héen hoiyó leikké de asé. Hakigotor mazé goto raitta ecáror thaimor mazé 20 zon foijjonto Mog bagi ókkol Círhali farar mazé góillil de asé, ziín maincé duróttu deikké. Ítara 2 gónta foijjonto farar bútore accíl, yar baade niyoli giyé goi. Niyoli zaibar fúañti fúañti farar maincé hálot dekédde, e Rohingya tinzon iín nigiyé goi, kidnap goijjé, hóbor sára gorí félaiyé. Ar manúic iín óiye de, ek nomborot Gofur Alom bin Abdul Karim, 47 bosór, ar zon óiye de Muhammad Ayub, ar zon óiye de Muhammad Iliyas, ar hítarar bafor nam óiye de Nur Ahmad. Ar ze tinnúa Rohingya bái lapota gorí kidnap gorí félaiyé, híin hondilla manúic de híin farar maincé óti atrafor maincé zane de asé. Héçe bútore hás gorí ekzonoré yar age yó zalem terrorist Mog bagiye dóri nigil goi, beca beci mara dóra goijjíl, Rohingyar freedom fighter loi taallukat raké héen hoiyaré. Arekbar ehón nuwa goríyaré e zalem Mog bagiye hás gorí tará zulum goríbolla ar lapota gorí endilla goríyaré rakí baade ar motto arekkán nuwa ilzam di añzi giyé goi ítarare Rohingyar freedom fighter-e kidnap gorí nigiyé goi de héen hoi Mogor midiyar zoriya bicí bura hóbor hás gorí Rohingya koumor bútore dedde asé. Iínor uore tosowur goillé uán buzónot aiyé de, e Rohingya hóde koum ibáre e zalem Mog bagiye zendilla mone hoó héndilla gorí faribó, héndilla goríleyó Rohingyattú honó forók noforibó, ar duniyaiye yó honikka ekcén noloibó, héndilla kella gorór héen hoi. Motolob, mon zokka zulum e Mog bagiye Rohingya ókkolore goríbolla furafuri amolot aiccé de yián hálot yiánottú dahá za. Yar baade arekkán zoruri hóbor óiye de, e zalem terrorist Mog bagiye hás gorí Búsdongor elakat asé de kessú Rohingya ókkolor uore lagatar kotole am zulum ókkol gorát asé. Aijja 10 din lóti ói giyé goi, goto Eprilor 24 tarikor mazé Búsdongor Aliyom Baggúnattú fañszon Rohingya dóri nigil goi. Etodin foijjonto hítarar górwala faijja aijjaye talac gorát accíl, honó hóbor nofa. Goto hailla 5 tarikor din héttu ekzon marar mazé cóhid ói giyé goi de héndilla hóbor diyé, bakiginor hóbor ehón foijjonto nofa. Motolob, ze Rohingya ókkolore dóri nizai mara dóra gorér ar marar mazé cóhid gorí féler, iín goto hailla lóti górwala ókkole aijja faijjaye aró hóbor fadde, baki sairzon ziín asé ítarareyó beca beci mara dóra gorér, hotúnot taráyó mori zagói yián hoi nofaré, endilla hálot ítarar uore zulum gorér héen hoi hóbor faiyé. Ar ehón foijjonto e zalem Mog bagiye Mondu Búsdongot endilla eggúa guruf banai diyé, zibáye sirif manúic ókkolore óiya noiya ilzam di hás gorí Rohingyar freedom fighter loi baza asé hoi, taallukat asé hoi, Mongduttu Búsdongottú e goza manúic ókkol gireftar gorí nizar goi de. Héçe bútore kessúre mara dóra gorí zinda lac bana félai eri dedde yó asé, ar kessúre hóbor sára lapata gorí féler, ar kessúre fúañti fúañti cóhid gorí féler. Iín beggúlun goto 2 háfta lóti óiye de, hás gorí Mondu adde Búsdongor mazé lagatar e zalem terrorist Mog bagiye asé de kessú Rohingya ókkolor uore gorát asé de yián elekar report Mongdu Daily Newsot leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán hóbor Mogor midiyattú lagatar lekédde asé, Aikkafor elakar mazé yó aijja bínna lotiyaré militeri kounsile dhoóñr dhoóñr endilla hátiyar ókkol farat elakar mazé maijjé dé asé. Motolob, ó zagat maijjé ze zagar mazé Mogor gór ókkol asé ar Mog faijja ókkol asé. Yíanolla Mogor midiyar mazé hotá yían endilla gorí lekér zendilla aijja yó bári Mog bagi loi militeri loiyaré hás gorí Aikkafor elakat larái mukabela óiye dé endilla gorí leikké dé asé Mogor. Hámicár dóilla Mog bagi zita, Mog bagi kamiyab óiye, ar Mog bagiye militeri kounsilore mariyaré tobá borbad gorí félaiyé, héndilla hoi Mog bagir midiyat lekédde asé. Ar areddá hottú ehón hás gorí Rengun, Mandili ar endilla Nipidor elakar mazé yó lagatar PDF loi militeri loi larái mukabela ókkol yar agottú aró tez gorí ódde asé. Motolob, eddá hottú Bormar siyasotor mazé ek sátor bútore eddilla eddilla honikké maf di nofaré fán. Yíantu 2 háfta, 3 háfta loti óiye dé, hás gorí endilla Amerika, Bangladec, Indiya, yárbaade Caina, iínor uore eggúa endilla polosi siyasi soledde. Hotukkunot hondilla hálot ói zagói, Allaye zane. Éçe bútore hás gorí ehón Arkanor hálot loiyó bicí dhoilla siyasi polosi ókkol soledde asé, ziín hás gorí Bangladecor mazé Arkanor siyasotor mutallek eddá hottú Mog bagi ar eddá hottú Ruáingga zati iínor dormiyanot újjon loiyaré endilla intarnecenal komiuniti loiyaré Bangladecor gobormene hodún nuwa nuwa endilla polosi ar endilla báfa sinta ókkol gorédde asé. Endilla thaimor mazé Ruáinggar siyasotdan, politician ar lidar, ektivist ókkol beggúlun zar zar bote tete nizam zendilla azadi fai giyé goi, ziyánolla mehénnot goijjé híyan mukammal hásel óiye, héndilla goríyaré nizam ói giyé goi. Yíanor mazé óit fare Ruáinggar lidar ektivist ókkole yían ektiyar goijjé, ziyán ekkán duniyar mazé hotá asé. Hotá híyan óiye dé, tuñí muúmikká boçíbolla soódde óile náfang ói zogói, hana ói zogói, kiyólla kessú maincór hotá fúnile mayusi aái zagói, yíanolla bóliyaré suke nodeké fán, hane nofúna fán, náfang añdá ói zogói, hén hoói cáyot gorí zargói dé óit fare. Zendilla ezzone ar ezzonoré dúka dibolla bicí dhoilla torika ókkol asé, beggúnottú aró bicí hóraf torika óiye dé mukor mazé ador muhábbot, hámdordi deháiyaré zibá dúka de, yáttu aró bottorín dúka diya ar honó rasta nái. Yá yó Ruáingga koumor bútore endilla hodún hálot ódde. Ruáingga koumottú zindigir háyator oddók duk golot maincór uore biccác gorí ummit rakíyaré faa foredde asé. Ar oddók duk hók maincór uore cók gorónot, etebar biccác nogorónor mazé faidde. Etólla duniyar mazé ekkán imandar, gairotwala, bahádur maincór ekkán alamot asé dé. Boddin zalem ducmonor uore zodi tabáyi borbadi óiye dé óile, yíanor mazé kúci izahár gorón, yían imandarir alamotor bútottu. Zendilla Ruáingga koumor uore yían foijjonto nái. Motolob, ze Mog Bormáye tuáñrar nosoloti nosol, kotlam, zulum, jenosaid, nosol kúci gorát asé, hé Mog Bormár uore honókkan tabáyi borbadi óiye dé óile, foila cúrur mazé e Ruáingga koumor bútore hodún endilla manúic asé, ziíne bicí afsus goré. Héndilla Israiloré noforot gorón Folostini ókkolor imanor hissá bóli hoói kitab leikké dé asé. Héndilla ódode e zalem Mog bagi Mog zatiré noforot gorón Ruáingga koumor imanor hissá zetodin no buzé etodin e zulum iín bordac gorát faat táa foribóu. Ér bútore asóli Ruáingattú aijja ekkán cóñçomikká kúci ehsas óiye, yían óiye dé e Funajong Rasidongor MP Ulaso e moigga íte hálak ói giyé goi kensaror zoriya. Ze Ulasor sáin ó asé, Arkanoré Mog dec banaibólla, Ruáingga zatiré Arkanor ojudottú fúra felaibólla sáin gorí Mogor politician ókkolé purugaram banaiyé dé híbar mazé e Ulaso ítar sáin ó asé. Yárbaade 2012 lóti Ruáingga koumor uore zeto dhilla noforoti tokorir ar zalemiyot goijjé, iín alok kotá. Hétolla woktóye asóliyot aníle bicí faida, noóile tuñí aññí munafekoré yó mukles buzí boói táki. Ziyán Ruáingga koumor mujmai tariki golti, fottí zonottú óiye golti híyan fúnoiya buzóiya Ruáingga báibenain beggúnoré assalamu alaikum.